Sakantikon rimchaksotaia ia pringni bako sakantinan, Isolni patin ong·china aro Isol an·chingko wal gimikkoba tom·tome rakkiaha. Uandake da·salni bakoba an·chingko Isol tom·tome rakkichina. An·ching ia Isolni kattao re·baskana, Toe Skianirang odhai 2, Toe Skianirang odhai 2 pod 1-oni an·ching poraiskana. Isolni kattara gamchatgipa ong·amo. Jensalo Isolni katta nang·ni angni ku·rangoni gam·anggen ua Isolni kattara danil gita, sepi gita ong·ana an·chingna warachakgipa Isolni kattara ong·a. Unigimin Isolni kattara an·chingna gamchata. Unigimin ning·tubea an·ching Isolni katta u·ijagenchimoba knana mamung man·oba Isolni katta an·chingna cha·ani, janggini cha·ani gita ong·a. Aro Isolni kattara an·chingna janggina warachakgipa gitaba ong·a. Uni Isolni kattara mamingchiba tona namjamo. Isolni katta an·chingna indakpile bil gnangba ong·a. Uni an·ching salanti Isolni kattako an·tangtangni ka·tongo chipe ra·na. Haida saoba saoba sastro badalna gita somairang man·jenggen ba be·enni neng·nikanirangoba maiba dake aratanirang ong·katengnaba donga, indiba da·salo na·simang ia channel-oniko sastroko an·tangtang sastro badalgija ia channel-o niksona gita man·enga. Unigimin hai an·ching niangskana. Gisik seng·an mandena danil aro darioniko jokatani ia nibo. Ino agane gisik seng·an mandena danil aro darioniko jokatanina. Angde, na·a angni kattako knachakode, aro angni ge·etanirangko gisiko donode, maikai nang·ni nachil uianina songgen, aro ma·sianina gisiktang ong·gen. Ino aganenga, nibo ripengrang. Angde na·a angni kattako knachakode aro angni ge·etanirangko gisiko donode, maikai nang·ni nachil uianina songgen, aro ma·sianina gisiktang ong·gen. Oe, ino aganenga. Oe na·a ning·chiniko uianiko okamode, aro ma·sianina inwatode, rupako gita na·a uko am·ode, aro donigimin gamchataniko gita am·rikitode, indide na·a Jehovana kenaniko ma·sigen, aro Isolko uianiko man·gen, ino agane. An·chingara jekai sonarangko ruparangko indakpile ning·tue am·esa man·enga, ua gita dake an·ching Isolni kattako una bateba ning·tubate am·na nanggena. An·chingni gisik ka·tong gimikchi an·chingara am·na nanggena. Unon an·ching Isolna kenaniko, Isolni dal·aniko an·chingara uigena. Isol Jehovan saksasan, Isol gipinrang jokataniko on·na gita man·ja. Jisu Kristosan on·na gita man·a ine an·chingara uigena. Aro an·chingara una kene an·tangtangni ramarangko Isolna pakwatgena. Ino aganenga, maina Jehova gisik gnanganiko on·a. Uni ku·sikoni uiani aro ma·sianiko ong·katata. Nibo, Isolara gisik uiani ma·siani seng·ani gisikko an·chingna on·ana. Unigimin sronggipana ua seng·gipa gisik gnanganiko donsoa. Sronggipa an·chingni bewal cholonrang name an·chingara janggi tanggenchimode, una seng·gipa gisik gnanganiko donsoana. Kaketo re·ruragipana uan danil ong·ana. Kaketo re·ruragipa manderangna an·chingni Gitel Isolan danil ong·a. Maikai ua bichalni ramarangko nitimna man·gen aro uni rongtalgiparangni re·aniko rakkina man·gen. Ino aganenga. Uno na·a kaket ong·ani aro bichalni aro sronganiko chong·motan pilak namgipa re·aniko ma·sigen. Gimik uiani ma·siani seng·ani gisikkon an·chingara unosa uigena. Ino agane pod 10-o. Maina gisik gnangani nang·ni ka·tongo napgen, aro uiani nang·ni janggina namnikani ong·gen. Gisik gnangani nang·ni ka·tongo napgena, aro uiani janggina namnikani ong·gena. Ino 11-o agane, niksengani nang·ko nitimgena, ma·siani nang·ko rakkigena, aro namgijani ramaoniko jechake agangipa mandeoniko nang·ko jokatgena. Uamang dalani ramako re·na, sronggipa ramako watgalana. Sronggipa ramakosa uamangde watgalskaeming andalani ramaosa re·na namnikskana, je namgija dakna sikengachim uarangde. Uamang namgijako dakna katchaa, namgijagipani jechakanio ka·sroka. Jemangan a·gilsakni gita skatang suk santiko am·achim uarang uamangara namgijako dakna katchaskana, namgijagipani jechakanio ka·srokana uamangara. Iano aganenga pod 15 uamangni ramarang gonggia aro uamang re·atango lekanggiparang ong·a. Nang·ko darie me·chikoniko mittelmikgipa nang·ni ong·gijagipa gipin me·chikoniko jokatna ua an·tangni me·trani jorako watgalgipa an·tangni Isolna ku·rachakaniko gualgipa ino aganenga indake. Iano pod 18 aganenga maina uni nok siachina aro ua uni ramarang me·mangrangchina ong·onanga iano aganenga nibo ripengrang. Unigimin an·chingde Isolni katta gita dakna nanga, Isolni katta gita re·rurana nanga, unosa gisik gnanganiko an·chingara man·chongmotamo ripengrang. Unigimin nisoenggipa sakantian Isolni patian ong·china. Isolni katta mingsa bong·bo, minggni bong·bo, gamchatgipa Isolni kattara mamingba a·gilsako tona gita man·ja. Unigimin na·simang jemangan nisoengachim, na·simangna Isolni bang·bea patian ong·china. Aro changgipino iana batanga nambate Isolni kattarangko na·simangna ku·patiatgen. Aro na·simangba namnika ong·ode, maikobang sing·anirang donggenchimode comment section-o sing·atna gita man·gen. Anga na·simangna aganchakanirangko dakatgen. Unigimin na·simang maiba neng·nikanirang donggenchimode prayer subject-rangko on·atna gita man·gen. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitela, Isolni patian ong·china.